haat tuur, ami na'in-rua tuur mesak de'it. Ha'u haree nia matan bensu. Hanesan inan ida ne'ebé fó domin kle'an ba nia família, liuliu ba nia oan feto ne'ebé ho sofre moras hidrosefalus. Maibé inan faluk ne'e la ta'uk no la rende atu kuidadu nia oan, maske sente moris ne'e todan. Hidrosefalus hanesan moras ida ne'ebé halo ema nia kondisaun saúde iha mudansa ba nia isin-lolon, liuliu iha parte ulun, ne'ebé nakonu ho bee bainhira bee barak iha kakutak, nia kontinua halo ema nia ulun sai boot. Definisaun husi hidrosefalus, hidro katak bee, sefalus katak kakutak, signifika bee domina liu iha kakutak. Sofrimentu ne'e Agustina da Cunha sente bainhira nia prezensa iha mundu iha loron 6 fulan Novembru tinan 2017. Hafoin Agustina halo semana ida, sintomas komesa mosu hanesan isin-baruk, isin-manas, tanis, no ulun komesa bubu neineik ba beibeik. Depois sintomas ne'e akontese, família lori kedas Agustina da Cunha ba konsulta iha Hospital Nasionál Guido Valadares no Klínika Bairru Pité iha tinan 2017. Maibé, hafoin halo tratamentu, família la hetan rezultadu husi pesoál saúde sira ne'ebé halo tratamentu ba Agustina da Cunha. Ho razaun ida-ne'e, to'o ohin loron família la iha vontade no la kontinua lori Agustina ba halo tratamentu. Elda Luan Mauk da Cunha, nu'udar inan, loron kalan tenke hitin de'it fuan domin ne'e, tanba nia labele tuur mesak. Triste tebes ho kondisaun ida-ne'e. Hetok liu mak aman hanesan xefe família husik hela sira na'in-tolu iha tinan 2020, tanba sofre moras. Tristeza ne'e hafalun liután Elda nia sentimentu ba nia família. Ema ne'ebé Elda laran metin hodi kuida sira-nia oan lakon ona husi sira leet, no husik hela todan ne'e ba nia. Nia moris mak kondisaun di'ak hela. To'o semana de'it, nia tanis, tanis ona. Nia tanis, tanis, tanis. Avó kuñada ne'e, hane ma ami kos lesu nia. Nia tanis to'o halo semana ida tiha, nia lakohi susu tiha. Ha'u moras boot be nia lakohi susu tiha. Se nia lakohi susu, ha'u sosa susubeen de'it. Nia pase moris hela. Ne'ebé, ami sosa susubeen de'it, sosa, sosa ne'e hemu. Ami fó han tiha sun, susubeen ami la fó tiha ona. Ami fó han de'it sun hemu bee de'it. Ne'ebé até agora ne'e susubeen nia la hemu. Loron fó sasoro, kalan fó sun. Hemu bee de'it. Nia moris primeiru nia sei susu hela. Nia halo semana ida de'it la iha. Nia lakohi susu, ha'u mós moras, nia lakohi susu tiha. Ha'u moras isin-manas, nia lakohi susu hotu, nia tanis, tanis de'it. Se nia tanis, nia tanis, tanis, nia ulun mós ami haree bubu. Ne'e ami lori tiha ba be klinik ne'e, sira haruka ami ba Dili. Klinik sei iha hela Fatumeta nian. Sira fó be, sira la fó ai-moruk ida. Sira la fó ai-moruk ida, dehan hein ba hasai resis de'it. Avó kuñada ne'e mak bá, ami na'in-tolu, ami kaben mak bá. Bá mak sira hasai resis, ami hein, hein, ha'u bá husu, ha'u husu dehan doutór sira hasai be resis ne'e rezultadu hanesan. Ne'ebé ami nunka rona. Hein to'o loron tolu, sira hatete ona dehan be alin ne'e kakutak hela uitoan de'it. Ne'ebé ami la halo buat ida. Ne'ebé ami husu entaun loos ona, be doutór sira halo surat, ami fila de'it ona. Tanba iha ne'e doutór sira dehan labele. Kakutak hela uitoan de'it labele, ne'ebé ami mós fila mai. Hospital Guido Valadares, depois ami mai tiha, ami bá fali ida laran. 2017 hotu ne'e bin. Ami lori, ami mai ne'e la to'o kala fulan ida, ami bá fali ida. Doutór Daniel. La iha, nia dehan de'it, nia koko de'it labarik dehan ulun bubu. La iha, nia dehan labarik ne'e ulun bubu. Nia la halo tan buat ida, nia la fó ai-moruk. Tanba ha'u-nia oan kondisaun hanesan. Sente triste. Ha'u sente biasa ona. Ha'u la kole. Ha'u kose hanesan ne'e, ha'u sente biasa. Ha'u esforsu hela, mas ladún di'ak. Ha'u sente transporte ne'e mak ha'u buka hela. Sin, ha'u agora hakarak hela ho biin sira atu buka dalan tratamentu ba ha'u-nia oan. Biin sira mai to'o ne'e, ha'u husu ajuda ba biin sira. Uluk ne'e nia toba iha boi de'it. Sin, nia tanis ne'e toba iha boi, foin atu tama ba fulan tinan neen ne'e, ami hatoba nia hakama de'it. Nia tanis iha boi laran ami fó han. Loron ami hatoba nia hakama, kalan toba iha boi de'it. Foin lalais ne'e, nia toba iha kama, kalan mós toba iha kama, loron mós toba iha kama. Ne'e kalan ami fó han sun de'it. Hemu bee, hanesan nia tanis ami fó han sun ho bee. Loron ami halo sasoro. Loron halo sasoro, fó han. Hanesan nia mii, entaun nia hamlaha mak ne'e. Inan faluk ne'e hateten, durante ne'e família sira buka meius atu lori Agustina ba konsulta. Maibé la iha osan atu selu transporte ba Dili hodi halo tratamentu. Nia haktuir, sira-nia moris durante ne'e depende de'it ba ai-maran no homan la fatik, luhu no bote. Oinsá loos atu bele hetan osan barak hodi lori Agustina ba halo tratamentu iha Dili? Tanba sasán hirak ne'ebé fa'an iha estrada ibun depende ba ema sosa. Oinsá loos kada loron nia sosa Agustina nia hahán? Tanba kada loron tenke konsumu sun ho susubeen. Loroloron mak ha'u-nia ai-maran ho la fatik de'it. Ha'u-nia maun mós hanesan. Lalu ha'u sai, ha'u-nia ferik mak hein ha'u-nia oan. Hanesan modo la iha, buka modo la iha. Ha'u bá hein la fatik estrada, ha'u fila mai. Ha'u mai loron manas ha'u kose tiha nia. Ha'u kose nia hamlaha, fó han, ha'u fó hemu. Nia toba demais, ha'u sente la di'ak, ha'u bele kose nia. Ha'u kose tiha nia, ami rua hamriik tiha ne'e. Hanesan tempu iha, entaun loraik ha'u bá foti ai. Ha'u foti ai mai, osan be sun la iha, hanesan kuarta sira hanesan ne'e, ha'u bá hola sun, kalan nia han. Kan sun ne'e la iha ne'e, nia tanis. Sasoro kalan la han ida. Nia han de'it sun. Loron ne'e nia han sun. Kalan nia han sun, loron nia han sasoro ne'e. Kalan ita fó sasoro ne'e la han tan. Kan la iha ne'e, kalan fó sasoro la han tan ne'e, buka loos ne'e de'it. Kan la iha ne'e, ne'e laran moras. Hanesan dadeer-saan tempu iha, entaun nia dukur hela, ha'u dehan hela ba ha'u-nia ferik ho ha'u-nia kuñadu. Haree lai nia foti ai. Foti ai mai, ha'u-nia maun bá tesi. Tesi hotu nia kesi. Kesi hotu tiha ha'u mak lori bá tau estrada. Sin, tempu de'it. Tempu iha, até depende de'it ema sosa. Paling ema sosa 5 dolar, la 3 dolar. Dala ruma loron ida la iha liu. Ai foti fó leten ha'u. Dia dala, dia kida ha'u mesak bá, la ho alin sira. Feto sira mak bá. Ha'u-nia kuñada mak bá, entaun ha'u iha ne'e. Ha'u mak bá fali, ha'u-nia kuñada ha'u-nia ferik ne'e. Hendes, sin, troka malu fali. Ami sai hotu la di'ak, ha'u-nia ferik mós la kous ida. Haree loos de'it, han loos de'it. Husu ajuda ne'e kadeira, kadeira roda para hodi hatoba nia ba. Loroloron ha'u kose hela nia hanesan ne'e. Husu ba na'i-ulun sira tau matan ne'e ba oan kadeira roda ne'e de'it. Ricardina Pereira nu'udar família fó sasin kona-ba Elda ho nia oan na'in-rua nia moris. Sira presiza tebes tulun hodi lori Agustina ba halo tratamentu. Maibé ho kondisaun ne'ebé sira hasoru, la iha dalan ba sira atu lori Agustina ba konsulta. Ha'u mós nu'udar hanesan inan ida, ha'u sente todan tebetebes mai ami na'in-rua. Tanba loroloron, nia hanesan ne'e de'it presiza atu sai ba li'ur mós presiza ema ida hein nia, hein alin ne'e. Entaun hanesan loroloron nia bá foti ai, presiza hanesan ha'u hein nia, lai ferik hein nia, entaun nia foin sai. Karik la hein nia, entaun nia inan nia mak hein de'it ona. Hanesan ha'u hanesan husu ba governu sira hanesan loroloron nia han hanesan kalan nia han suun, loron nia han sosoro. Hanesan nia sei idade hanesan ne'e mak ita bele ko'us hela ne'e, mas idade kuandu aumenta ona, inan ita mós forsa labele ona. Forsa mós la iha ona, ne'ebé husu governu atu ajuda be kursi roda ba nia. Xefe aldeia Ilimanu, Roberto Carlos, mós rekoñese, inan-faluk Elda ho nia oan Agustina presiza tulun husi parte relevante sira, hanesan ospitál no Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, atu halo tratamentu no apoiu nesesidade bázika ba família refere. Tanba ha'u nu'udar autoridade haree nia moris ne'e, nia amá nia moris ne'e, tanba nia ne'e ho uma la fatin mak tau iha estrada ne'ebá. Se foli maka nia nasa. Nia bá ai-maran, nia tan balin lali ai-futu ida rua. Liuliu mak nia maka bisnis maka nia tau la fatin iha estrada ne'ebá. Foli nia sustenta nia oan sira. Balu eskola. Ida-ne'e. La liu husi ida-ne'e tan. Ami preokupa tanba ha'u nu'udar autoridade, hakarak ne'e ne'e tenke tenta nafatin ba iha governu, liuliu iha saúde ne'e. Saúde ne'e para atu provoka para atu lori labarik ne'e ba iha saúde ida ne'ebé atu be fasilita nia. Tanba nia kondisaun moras ne'e tanba nia hosi nia ain to'o nia ulun ne'e, nia ulun ne'e mak boot, ne'e mak ha'u preokupa loos. Xefe Departamentu Sirurjia Arcanjo de Jesus hateten, moras hidrosefalus bele halo operasaun ba pasiente sira ne'ebé sofre hidrosefalus. Tanba ne'e, família ida iha oan ne'ebé ho moras hidrosefalus tenke lori lalais ba fasilidade saúde atu bele halo tratamentu sedu, halo diagnóstika, tanba moras ne'e ho tipu ne'ebé la hanesan. Nia tipu moras ne'e, por ezemplu, hanesan moras ida ohin temi, papiloma de choroid plexus. Ne'e tumór ida ne'ebá iha kakutak, ne'ebé mak nia produksi bee ne'e maka'as liu. Ne'e berarti nia kauza ne'e mak tumór ne'e. Hidrosefalus nu'udar efeitu sekundáriu. Tanba bee produksi maka'as, entaun kakutak bee nakonu. Kakutak bee nakonu mak naran hidrosefalus. Agora, se ita rezolve nia kauza tumór ne'e, hidrosefalus ne'e mós sei lakon rasik. Segundu, iha fallu iha sirkulasaun. Tanba iha ita-nia ulun ne'e, iha ventricle, ema bolu ventricle ne'e iha haat. Ventricle laterál iha rua, third ho fourth, ketiga dan keempat. Kualkér fallu, obstrusaun ou taka ruma iha dalan sirkulasaun liuhusi ventríkulu haat ne'e, entaun bele halo hidrosefalus. Terseiru, kuandu iha fallu iha nia reabsorsaun, penyerapan ulang. Ne'e mak pasiente ne'ebé mak depois de meningitis ou infesaun kakutak, TBC kakutak, ou ema sira pendarahan otak, stroke, ou depois de trauma, ema si pasiente sira-ne'e iha fallu iha penyerapan líkidu sefalorakídeu ne'e. Entaun cairan ne'e menumpuk, aumenta i bele halo sekundariamente hidroséfalu. Entaun tratamentu rezolve hela nia kauza primáriu ne'e. Buat sira ohin halo sefalorakídeu ne'e, ou halo hidroséfalu ne'e. Ita rezolve tiha ne'ebá maka ita foin rezolve ninia hidrosefalus ne'e rasik. Se ita rezolve ninia be ida primáriu, kauza primáriu ne'e, hidrosefalus ne'e rasik, orsida bele definitivamente rezolvidu. Intervensaun ba hidroséfalu bele halo iha idade hotu-hotu. Bele halo iha idade hotu-hotu. Agora depende kada kazu. Por ezemplu, Se mai, se semakin sira mai tarde, iha kualkér idade. Iha adultu mós ita bele halo. Pasiente pós, sira tumór otak ne'ebé maka blok sirkulasaun líkidu sefalorrakídeu nian, ita bele halo, bele tau mangeira ne'e, mangeira envolve VP shunt. Entaun atu tinan 5, tinan 20, tinan 30, tinan 40, mai ita haree, ninia kauza mak ida-ne'e, nia aprezenta ho hidrosefalus, ita tenke ser fó solusaun, ou rua ne'e hamutuk, signifika ita tratamentu nia kauza primária ne'e, depois mak ita rezolve hidrosefalus tau nia VP shunt, ou ita rezolve uluk hidrosefalus ne'e tau VP shunt, operasaun hatun lai cairan iha ulun ne'e, depois mak ita halo intervensaun ba nia kauza primária ne'e. Maibé nia espesializasaun ne'e ketak-ketak. Por ezemplu, ha'u nu'udar parte sirurjiaun jerál, ha'u-nian halo mak VP shunt ne'e, tau mangeira ne'e. Agora, se depois iha kauza tumór ruma iha kakutak laran, ne'e presiza referénsia ba liur. Tanba iha Timor rasik ita-nia neurosirurjiaun, ou ida operadór espesífiku ba saraf dan tulang belakang ne'e seidauk iha. Se ita kait ho hahán, ha'u-nia hanoin nia impaktu diretu ba hidrosefalu la iha. Impaktu indiretu iha, signifika ema ne'e malnutrisaun hela, nia sistema defeza fraku, entaun infesaun kona nia, infesaun halai ba ulun, hetan meninjitis, infesaun iha ulun, entaun penyerapan husi bee ninian rasik afetadu, maka nia bele dezenvolve hidrosefalus. Maibé impaktu diretu husi malnutrisaun ba kauza hidrosefalus la iha. De forma indireta, kuandu malnutrisaun afeta ba ninia sistema defeza, nia defeza infesaun mós menus, infesaun halai sa'e ba ulun, bele indiretamente kauza hidrosefalus, nu'udar komplikasaun sekundária. Operasaun ida Timor, ida agora ita halo, agora daudaun ita halo ne'e, iha Timor ita halo. Se detesaun sedu, entaun ninia impaktu ba bebé nia, bebé ou adultu nia kakutak ne'e nia impaktu mós sei menus. Entaun se ita halo intervensaun rápidu, signifika kompresaun ne'ebé mak ezerse husi bee ne'e rasik ba kakutak ne'e seidauk kleur, entaun ita salva fali sel kakutak nian ne'e lais liu. Tanba ita hatene katak sel kakutak ne'e, nia ne'e kuandu mate, mate ona. Ne'ebé semakin ita intervensaun sedu, sel saraf ne'e ita bele rezolve mós, salva mós di'ak liu. Nia outcome tuirmai ne'e sei di'ak liu. Moras hidrosefalus iha sintomas rua, sintomas jerál no sintomas lokál. Sintomas jerál hanesan tanis hela de'it, han menus, pezu la sa'e. Iha sintomas lokál hanesan iha parte ulun, diámetru ulun aumenta, matan hateke tun, konvulsaun ka estika an. Agora, ninia sintomas depende ba oinsá bebé ne'e mai. Semakin sedu, nia sintomas semakin menus. Semakin nia mai tarde, nia sintomas semakin aumenta liután. Agora, ida importante ne'e mak inan-aman sei lori mai sedu karik, ita halo sura head circumference, sura ninia ulun nia diámetru ne'e, sura fita hira. Mai primeiru sura tiha, depois de semana ida ou loron tolu, loron haat, ita sura fali. Pasti iha aumentu. Ne'e nu'udar sintomas klínikus. Sira mai karik ita cek ida-ne'e. Depois mak ita cek fali hodi komplementáriu sira seluk. Por ezemplu, hanesan CT scan, para hodi bele haree dilatasaun ka nia ulun ne'ebé iha laran ne'ebé maka'as loos iha kakutak laran. Kada ema ida, ninia idade la hanesan, ou nia diámetru la hanesan kada idade, tuir idade. Be, ne'e boot ona ha'u la iha forsa atu kous. Maun sira, mana sira mai ne'e mak husu ajuda ba. Bin sira, maun sira. Ajuda buka dalan. Buka dalan bele ajuda ha'u-nia oan ne'e bele lori ba tratamentu. Ami atu bá mós transporte hotu. Ha'u buka osan mós araska tan. Loroloron mak ai ho homan de'it. La iha tan seluk. Inan faluk Elda iha oan feto na'in-rua. Ida dahuluk daudaun ne'e halo hela estudu iha ensinu primária sestu anu, iha Eskola Fatumea Ilomanu, oan daruak sofre moras hidrosefalus. Inan faluk ne'e ho nia oan hela hamutuk ho nia família, kompostu Elda nia inan, maun no kuinada. Inan faluk ne'e deside hela hamutuk ho nia família, nune'e sira suporta malu hodi tau matan ba nia oan na'in-rua. Daudaun ne'e sira hela iha aldeia Ilimanu, suku Umakaduak, postu administrativu Laclo, munisípiu Manatuto. Elda la iha ona dalan seluk atu husu tulun, nune'e nia husu ba governu, liuliu parte relevante sira atu tulun nia oan Agustina da Cunha hodi halo tratamentu. Aleinde ne'e, sira husu mós kadeira roda hodi fasilita Agustina, tanba kada loron no tinan ulun ne'e aumenta boot, susar ba inan faluk ne'e atu kous loron ba loron. Istória moris husi família ne'ebé oan sofre moras hidrosefalus fó hanoin mai ita, oinsá ita kuidadu ita-nia saúde, liuliu oan sira. Nu'udar inan-aman presiza kuidadu sira-nia saúde, hakbesik an ba fasilidade saúde, tanba oan sira mak futuru família no nasaun nian. Nune'e, presiza ema hotu nia tulun ba inan faluk Elda Luan Mauk da Cunha ho nia família, espera husi tulun bele fó ksolok ba sira. Hein katak harohan no hamulak husi inan faluk Elda Luan Mauk da Cunha nian bele loke ema laran kmook sira-nia fuan no neon, atu halolo sira-nia liman maus hodi hakmaan inan faluk ne'e nia naha moris ne'ebé nia hulan iha nia kabaas durante nia viajen moris. Kondisaun moris inan faluk Elda ne'ebé nia hasoru durante ne'e hanesan naha todan ba nia. Maibé, inan faluk ne'e la rende atu buka nafatin solusaun ba nia oan Agustina. Hein katak ema laran kmook bele tulun inan faluk ne'e hodi fó tratamentu no mós fornese kadeira roda no ai-han ba sira. Ekipa kobertura, GMN.